أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada pagi hari ini dapat berkumpul di tempat ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keberkahan pada umur kita, beri keberkahan pada rezeki kita. Mudah-mudahan apa yang Allah telah berikan kepada kita ditambah-tambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita senantiasa dengan kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita berada dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia, nantinya terlebih selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Pasal yang ke-12, adab-adab atau tata cara sembahyang. Jadi kita sudah selesai, alhamdulillah, membahas tentang masalah bersuci sudah. Sudah juga kita membahas tentang masalah adab-adab sebelum sembahyang. Di antaranya semalam adalah masalah azan dan iqamat. Nah, kemudian kita masuk bab yang ke-12 ini apa? Membahas sembahyang. Yang pertama dulu kita bahas sembahyang ini adalah salah satu daripada rukun Islam. Nah, rukun Islam yang 5 setelah mengucap 2 kalimat syahadat adalah mengerjakan salat atau melaksanakan sembahyang. Di antara keutamaannya pula, kenapa sembahyang ini luar biasa lebih daripada ibadah yang lain. Bahkan bisa dikatakan amaliyah atau ibadah kepada Allah yang paling tinggi, yang paling utama, bisa dikatakan ngarannya sembahyang. Alasannya banyak. Mungkin di antara alasannya kenapa sembahyang itu paling utama, paling diutamakan daripada ibadah yang lain. Alasan yang pertama, satu, kenapa sembahyang itu adalah perintahnya Allah, salah satu dari perintahnya Allah, suruhannya Allah kepada Nabi kita Muhammad SAW dan para umatnya, yang mana Allah secara langsung menurunkannya lawan Nabi kita Muhammad. Secara langsung Allah Ta'ala memerintah lawan Nabi kita Muhammad masalah perintah sembahyang di dalam peristiwa Isra Mi'raj. Nah, dalam peristiwa Isra Mi'raj itulah Nabi kita mendapat perintah sembahyang. Nah, dalam peristiwa itulah Allah Ta'ala memberikan perintah sembahyang itu tanpa perantara. Arti tanpa perantara itu tanpa melewat Jibril. Kalau ibadah yang lain perintahnya puasanya, zakatnya, hajinya, dan lain-lainnya itu perintah Allah melewat Jibril.
Jar bahasa kita wahai Jibril sampaikan lawan Muhammad. Ini perintahnya disampaikan oleh Jibril. Nah macam itu kisahnya. Nah adapun sembahyang beda. Amun sembahyang beda tanpa perantara ngarannya. Artinya langsung Allah lawan Nabi kita Muhammad. Nah makanya itulah sembahyang yang paling utama ibadah. Satu. Kemudian kenapa lagi diutamakan sembahyang itu? Karena di antara hadisnya Rasulullah, awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah, al-hadis. Ujar Rasulullah bahwasanya awal-awal kainan nang dihisab, nang diperiksa oleh Allah, nang dihitung oleh Allah itu ibadah adalah sembahyang. Apabila didapat sembahyangnya sempurna, didapat sembahyangnya dan diterima, maka diterimalah seluruh amal ibadah yang lain. Cuma di ketika ibadah sembahyangnya ditolak ataupun rusak, maka ditolaklah amal ibadah yang lain. Kada pandang lagi. Inggih. Jadi karena kalau pemeriksaan buku amal ibadah, pemeriksaan gawian di dunia, ujar Allah Ta'ala mana sembahyangnya itu dah. Mana gawian sembahyangnya. Jadi nang lain pada sembahyang itu dude. Puasa badude. Inggih zakat, sedekah badude. Haji, umrah badude. Nang pertama-tama dilihat diperiksa oleh Allah sembahyangnya. Nah, syukur-syukur bila sembahyangnya dilihat oleh Allah sempurna. Bahkan diterima syukur. Kenapa garang? Nang lain manggiring juga. Puasa diterima juga. Inggih. Haji umrah diterima juga. Kenapa tadi? Karena sembahyangnya beres. Cuma na'udzubillah, apabila didapat oleh Allah sembahyangnya kada sempurna, bahkan sembahyangnya ditolak oleh Allah misalnya. Lah, maka apa? Maka ditolaklah juga seluruh amal ibadah yang lainnya. Kada diperiksa lagi kalau pang sembahyangnya kada beres, aja puasanya barang diunjuk kada, aja hajinya barang, umrah diunjuk kada, aja pahala baca Al-Qur'an barang diunjuk kada. Pokoknya sudah amun rusak sembahyang yang lain parai. Berarti kan ini luar biasa kita jaga ini. Inggih menjaganya itu imma kita sempurnakan satu, wa imma kita bujur-bujur ikhlas karena Allah. Nah, supaya diterima. Lah supaya diterima. Karena bisa juga kayaknya. Bisa juga inggih nang rusak, nang marga rusak nih sembahyang. Inggih pertama memang sembahyangnya kada beres. Artinya sembahyangnya kada sah bisa. Inggih lah, jadi harus belajar. Jangan sampai sembahyang ini kada belajar, jangan. Inggih, karena ada syarat sah sembahyang, ada syarat wajib sembahyang, ada. Nah, akan datang kayaknya ada kita bahas. Nah, kenapa garang kita bahas? Karena supaya jangan sampai sembahyang kita kada diterima. Kada diterima satu alasannya kenapa? Karena kada sah gawiannya. Inggih, mulai mengangkat takbir, mulai niat. Mulai niat sudah harus belajar. Mana nangaran niat, mana nangaran sunat, mana nangaran wajib di niat ada. Inggih, karena ada nang wajib dibaca, belajar. Ada nang wajib digawi, belajar. Ada nang wajib dalam hati, belajar. Itu dalam sembahyang. Amun kada tahun kada beres, ya ditolak tadi. Nah, lah inggih. Atau belajar juga berarti bagus, mulai niat, mulai mengangkat takbir sampai salam bagus, alhamdulillah. Cuma kena pulang dilihat pulang hatinya ikhlas kada pulang lah. Nah inggih, nah makanya tadi belajar lah. Nah inggih, jangan sampai juga kena kada belajar, walaupun kena ada kadang-kadang inggih gawiannya bagus, cuma kada belajar.
Nah, inggih kalau sambatannya napa? Tuturutan. Nah, banyak juga tuturutan karena melihat, karena mendengar, kawa menuruti. Inggih sama persis kayak orang nang belajar. Padahal jika ditakuni ikam belajar di mana sembahyang pina bagus bener, ikam belajar di mana bacaan pina bagus bener. Aku belajar dapat menuruti orang aja lawan mendengar. Melihat lawan kada bisa nang duduk belajar kada bisa. Inggih kada bisa lah inggih misalnya toh. Nah itu nangarannya inggih man shalla jahilan bi kaifiyatil wudu'i was salati lam tasihha salatuhu ay la tuqbalu wa in sadafa sihhah. Nah inggih itu nang jar ulama tu napa orang nang sembahyang jahil. Jahil itu artinya kada belajar. Sembahyanginya inggih jahilnya napa? Perkara wudu jahil kada belajar, perkara sembahyang jahil kada belajar. Inggih napa? Karena lam tasihha salatuh. Jawabnya napa? Orang yang kada belajar tadi napa? Lam tasihha salatuhu, maka sembahyangnya dianggap kada sah. La tuqbalu kada diterima. Wa in sadaqa sihhah, sekalipun inya sarupa lawan ang bujur. Nah, jadi syarat amal itu adalah belajar. Makanya al ilmu imamul amal. Ilmu itu adalah tadahulu pada amal. Harusnya tah. Nah, jadi kada apa-apa kita belajar ya bagamatan ulanglah. Ingin yang sudah belajar mau ulang kaji ngarannya. Nah, bagus lah. Jakanya kawa tu jakanya kawa. Misalnya ditakuni orang atau takuni diri seorang aja jadi menghadang orang lambat. Takuni diri seorang inggih mulai niat belajar lah aku nikadakah. Kemudian takbiratul ihram belajar aku nikadakah. Berdiri sembahyang belajar aku nikadakah masalah berdiri. Membaca Fatihah belajar aku nikadakah. Rukuk belajar kada. Itu takuni masing-masing. Nah, lah jadi kita takuni jadi amun ada tuh kira-kira nang kada belajar artinya itu turutan berarti. Nah, lah ini jadi mudahan kita nih mulai awal nah tadi belajar mudahan kita nih kawa mengamalkan supaya menjadi sah ibadah kita. Lah ini karena kita ini sudah mulai baharian sembahyang. Ya lah mulai baharian kada wah ini aja sembahyang. Mulai balik sudah sembahyang, belum balik sudah sembahyang. Cuma pertanyaannya belajarlah kadakah? Nah kayak itu lah. Nah jadi kita bagus lah kawa belajar bagus lah. Nah ini kada apa-apa. Misalnya aku bahari jadi satu turutan bujur, turutan bahari sampai wah ini aja. Kasihan lah. Inggi kenapa garang? Karena kada suah belajar. Inggih lah ada di buku tuntunan salat. Nah ngarannya lah ya lah ingin menuruti di buku kan belajar kada. Nah itu pangkaina tadi masalahnya. Itu bang masalahnya. Lah inggih Fatihah melihat di buku misalnya itu pang masalahnya. Nya ada banyak kata. Bukan ada banyak nang kada kawa kita lajari lawan meliwat buku. Tadhala. Nah inggih jadi kembalilah di belajar mudah-mudahan nang bahari tu kada belajar nang bahari beramal sembahyang kada belajar mudahan dengan berkat belajar wah ini mudahan diterima juga nang bahari-bahari. Nah kayak itu niatnya tah alah inggih kan kayak itu mudahan jadi panambal nang bahari. Alah ini amal ibadah itu amun kada ikhlas hilang langsung lah kada hilang dah lah. Kada hilang dah lah. Seandainya kita beramal ibadah kada ikhlas rusak hilanglah kada hilang dihadangi Tuhan dulu punya bagus karena ikhlasnya diterima Tuhan kan kayak itu. Nah, jadi kita bagus saja kada ada istilah sayup tuh kada ada jangan sakit hati jangan kalau pang bisa menyasal ini misalnya sakit hati asa rugi benar sudah bahari kada belajar nih ini dan sebagainya wah ini pang tampulo lagi. Nah kan kayak itu. Nah jangan karena larut melarut marista sampai ke mati. Nah aku nipang jar bilang aja udah jar bilang talambat benar sudah jar kakak itu aja benar cuma kada mau bergerak. Nah banyak juga macam itu. Inggi aku nih kayak apa lah jar inggi macam-macam tuh alasan tak. Inggi karena sibuk benar hari karena banyak mengurusi anak banyak. Misalnya tuh orang mengurusi anak aja kayak apa lah. Kada ada sayupnya yang penting bila ada kesempatan belajar.
belajar ya sudah. Harapannya napa garang mudahan dengan belajar nang bahari seandainya ada kekurangan, nang bahari kada ikhlas, nang bahari kada waktu kada belum belajar tutur mudahan dengan belajar wah ini mudahan diterima Allah. Nyamannya terserah Tuhan ya. Nah, yang penting tadi tuh, yang penting kita belajar. Sembahyang luar biasa. Nah, inggih. Banyaklah di kitab itu pembahasan masalah sembahyang, inggih bahwasanya sembahyang inilah diantaranya apa nang perbedaan yang nampak lawan orang kafir. Jadi perbedaan lawan orang kafir, kita ini orang Islam. Lawan orang kafir, napa bedanya? Satu, sembahyang. Kenapa kadang jadi bedanya sembahyang? Karena yang lain ibadahnya selain sembahyang pinanya sama ada. Pakaian ialah inggi kayak kita baku kopiah. Buahnya ada nama kopiah aja. Kopiahnya halus bang di sini nah. Ya leh. Buah apa pastor leh dan sebagainya. Kita bakar rodong, pakaian di pakaian dulu. Ada buahnya nama bakar rodong juga. Ngarannya biarawati bakar rodong juga nya. Kita amalan puasa, buhan nang Hindu Buddha tuh puasa juga nya. Bahkannya kada sing makanan malamnya. Nah, nibat lagi ini pada kita. Nah, sembahyang bang adalah ada bahasa samaannya. Nah, makanya tadi perbedaan di antara orang kafir dan orang Islam, orang beriman adalah sembahyang. Jangan dihilangkan perbedaan, Pak. Amun dihilangkan karena jadi sama berarti. Nah, janganlah. Nah, inggih. Jadi jangan sama, inggih harus ada bedanya. Kayak apa supaya beda? Sembahyang dijaga. Karena amun kada sembahyang kada ada bedanya lawan orang kafir tadi. Nah, ya ala inggih bidanya. Nah, inggih. Nah, inggih. Nah, banyaklah inggih supaya kita semakin ada targhibnya, gemarnya, supaya ada tarhibnya, artinya kabar ketakutannya. Ada beberapa hadisnya Rasulullah supaya kita ini harus ada motivasi lah. Nah, motivasi pandorong supaya menggawi ibadah, pandorong supaya kada wani meninggalkan harus ada. Lah inggih kayak kita aja bahari lah inggih besian kuitan pandorongnya napa sangu dibanyaki kena ikam jarhan pandorong ngarannya. Amun kada manggawi bang napa dipukuli kayaknya aja. Nah, apa itu manggairi juga jadi sama tagawi bisa beratan. Jadi harus ada. Nah, ini ada hadisnya Rasulullah. Sebelum kita masuk bab sembahyang ya kita bahas dulu. Di antara hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa? Man hafaza 'ala salati akramahu Allah bi khamsi khisalin. Barang siapa memelihara lawan sembahyang, maka Allah Ta'ala muliakan baginya 5 kemuliaan. Nah, jadi kita harap-harap lah ingin kita supaya pemacu, motivasi, pendorong kita sembahyang. Inggih kita tahu kewajiban sembahyang itu tahu aja barataan, cuma pendorongnya nih. Lah tahu aja. Nah, inggih kayak kita misalnya menghadiri acara maulid, menghadiri acara majelis sebagainya, tahu aja bagus, cuma pendorongnya kenapa dia bagi duit biar. Nah, iya pendorongnya ngarannya. Inggih tahu aja sembahyang itu wajib bagus, inggih dan disuruh diwajibkan orang beriman, pandorongnya tuh dikaji juga bagusnya pandorongnya. Nah, lah akhirnya kayaknya nyampih karena inggih sudah rutin kau menggawi nyamannya kada mengunting lagi. Nama bagi duitnya kada diunting lagi, pemakanannya kada diunting lagi, yang penting hadir rame aja. Han hilang mudah. Nya kayak itu Itu ngarannya bahasa kitanya motivasi tadi. Nah, kayak kita malah jadi kekanakan harus ada motivasinya nya lain. Kekanakan ni akal lawan nang Tuhan lain. Nah, ya inggih harus ada pendorongnya. Inggih baik dinyamani atau ditakutani sama lah. Inggih cuma yang paling bagus tuh dinyamani pang dahulu. Inggih jangan langsung ditakutani. Inggih dinyamani dulu dinyamani dahulu. Inggih ikam amunnya puasa pol misalnya sabulanan, inggih kutukarakan sapida tinjak. Man itu dihimung maranya. Nah, jalan kayak itu paling bagus pian. Inggih walaupun karena jalan yang jadal, jalan yang karas boleh juga, cuma itu nomor 2. Nah, dihimungi dahulu inggih, bukan malah jadi kada ikhlas kada. Bapak ngapa itu ngarannya? Itu ngarannya supaya inya menggawi ibadah. Nah, ikhlas kenapa? Allah kayaknya sudah kalanya sudah puasa, inya kada pandang lagi karena nang untingan tadi itu pandurungnya dia menggawi dahulunya. Nah, kita kayak tadi juga. Kita sama, kita itu bukan mencari ngarannya pada ilul a'mal.
ngarannya kalebihan amal ibadah kada itu carian kita. Cuma kenapa hari kita baca apa kelebihannya, bahkan kadang-kadang ada di pamulaannya ini pangkelebihannya dan sebagainya. Kenapa kita baca? Kenapa? Karena supaya kita pandurung beramal. Walaupun kada untingannya itu kan akhirnya pandurung nah. Nah ya le ingginya ikhlas tuh karena minallah. Nah hati barasi itu ketika menggawi itu datang saurang kayaknya. Jangan sampai kayaknya pian beribadah ujar pian beribadah mahadang hati ikhlas. Jangan. Aku indah jar basidakah tuh kalau kada ikhlas juga. Nah, aku indah jar engge misalnya sembahyang pina rajinan tuh kalau pina kada ikhlas juga ambanu asa enta lihat lawan orang lah, minta nilai lawan orang lah, minta puji lawan orang lah, lalu meninggalkan ibadah. Iya jar ulama tarakul ibadah li khaufir riyaun. Orang nang kada beribadah, orang nang meninggalkan beramal beribadah takutan riya, itu sama dengan riya sudah. Belum lagi menggawi sudah memandang di orang. Belum lagi menggawi sudah takutan kalau dipuji orang. Kita punya itu berarti sudah ada pandangan kalayan sudah. Nah, di situ syaitan manipunya. Bapak nggak apa jawabannya? Amun ada misalnya nang hati kalau bina kali gawi aja. Tadi jawabannya gawi aja. Aku nih bas tidak aja kadang-kadang kita lihat orang biar hak ada bapak dola. Nah ini kan ini bisa aja. Ini kadang bilang tabun-tabun sekali gugur tong biar batin. Ingin takutan benar dirinya sekali bapak bunyi gugurnya. Nah ingin kadang kayak itu. Ingin lah. Nah ingin kada apa-apa. Ria ada misalnya kita lihat lawan orang. Cuma kita ingat ya mudahan jangan dia. Ada misalnya kadang-kadang kita puji lawan mudahan jangan kita puji orang. Kada apa-apa itu. Nah yang penting gawi dahulu. Nah ibadah itu yang penting gawi. Inggih masalah ikhlas, kada ikhlas itu urusan Allah yang penting digawi. Nah inggih. Nah jadi kembali. Ada di antara hadisnya Rasulullah tentang kemuliaan yang Allah berikan kepada orang-orang sembahyang. Berapa? 5 macam. Pertama, yurfa'u anhu daikul aishi. Allah Ta'ala angkat kaina daripadanya kesempitan kehidupannya. Kesempitan kehidupan itu dalam hati artinya. Hati nih merasa sempit itu saraba kada nyaman. Biar iwak 4-5 macam kada nyaman. Biar baju 2 lamari kada nyaman. Biar mobil 2-3 buting besi kada nyaman. Biar rumah luar biasa gananya kada. Yang ngarannya hati sempit bukan dinilai dari duitnya, bukan dinilai dari bajunya, amun hati sempit apapun kada nyaman. Nah, makinnya sudah sakit dahulu makinnya. Mana kada penyembahyang ulang, mana pina kehidupan pina sakit benar, kada penyembahyang pulang iya itu dah. Sakit benar itu. Inggih lah, inggih. Jadi kada bapak ketika seseorang nih, inggih sudah hatinya luas salah. Hatinya luas, insyaallah saraba nyaman. Saraba nyaman. Inggih ibaratnya pamakan pada sama camannya kepala iwak karing hapulang. Kepala iwak karing hapulang sahabat karing nih kepalanya hapulang. Umalah cuma hati luas, hati ini luas, kada merasa cukup, bahkan gancang benar makan karena kada ada pikiran apa-apa. Itu luas ngarannya. Sanang benar ini kepala iwak karing hanya 2 piring. Inggih itu ngarannya hati luas. Ini 3-4 macam. Cuma kada makan sasuap kada makan. Kenapa hati sempit? Apakah hana maulah hati nang kada nyaman nih. Sasuap kada makan han padahal apalagi ditungarakan nah 3 macam sudah iwaknya ya tuh ada suap aja hati sempit. Nah jadi nang dicari itu sabujurannya, nang dicari itu hati luas. Nah itu sabujurannya tuh. Amun misalnya kita nih hendak bahagia. Inggih, lalu bahagia itu lawan apa? Misalnya takonannya, oh kok dia bahagia benar karena apabila misalnya bayi suruh masing gonalan, misalnya bahagia benar. Nah inggih sudah karena rumah bahagia benar, amun hati nih kada bahagia tetap kurang, asa kurang aja lagi nah kamarnya sambuting lagi, berarti hati sempit berarti. Hati sempit berarti. Nah inggih jadi kembali lah. Di antara nang maluasakan hati nih, hati nyaman, lapang, bahagia, kada banyak pikiran, napa sembahyang. Lihat ya orang penyembahyang tuh, kena takuring aja hutang betul yuk. Takuring aja tuh lah yang kada stres kada. Inggih banyak hutang, cuman apa santai aja.
Santai aja tuh kan bukan santai kada bayari lah. Lah inggih hutang tuh sampai ke mate, inggih lah. Artinya apa? Pikiran di hati nyaman aja kayak Tuhan. Nah, itu berkat sembahyang insyaallah. Nah, jadi sembahyang dijaga nyaman, hati tenang, hati lah. Masalah banyak, cuma hati tenang. Inggihnya ngarani hati juga. Rumah 2 buah rumah besubarangan misalnya. Inggih nang sabarangan ini kada sing duitan, subarangan ada sing duitan. Nang subarangan ini tenang hati, nang subarang hamok. Padahal sama kada sing duitan. Inggih kenapa karena nang di subarang nang kada hamok nih hatinya tenang. Ujarnya mau kada baduiti apa nang ada dahulu. Nah, kayak pemakan apa nang ada cari ada iwak ini ya dahulu. Inggih mau dimakan apa nang ada itu mun hati tenang. Mun hati kada tanam kayak apa kita bermatian nang ini namanya ajar. Majar. Adanya mati ya musa kamu makan sehari-hari. Dia cuma hati kada tenang. Nah, kan kayak itu jadi kembali lah. Nah, jadi ketenangan hati itu kita cari nang supaya nyaman, tentram, damai di rumah tangga, masyarakat dan sebagainya. Nah, Pak, sembahyang dijaga. Tenanglah inggih. Kayak orang nambah duit aja tuh, ha. Lah inggih memang kayak itu bagus ya. Lah inggih nang bagus itu disangka orang berduit bagus tak? Disangka orang nyaman tuh bagus. Itu bagus disuruh kayak itu artinya menyembunyikan kasusahan. Ingin nang kayak nasihat Abdul Ghani juga nih lawan Abah Guru Sakumpul kuitan sidin nih lawan Abah Guru Sakumpul nasihatin apa? Jangan sampai ingin kasusahan kita ketahuan orang lain sekalipun lalat lalat. Nah, artinya apa? Jangan sampai orang lain tuh tahu kasusahan. Itu bagus pian. Inggih itu bagus tak? Cuma wah ini sudah lah sedikit aja. Napa? Basta palicuk tangan inggih aduh jadi 100 sudah on mana 100 inggih tanganku sakit benar aja inggih kayak apa lah ini jangan kamar mana udah 100 itu ngarep pada kada nyaman kita aduh usah gini ada bapak lah inggih kenapa kada membantu juga ya le kalau pang inggih karena anu kada padahal kadang-kadang lakas sejarah aja artinya apa kasusahan tuh jangan tapi diungkeh biar Allah Ta'ala jangan tahu istilahnya itu bagus biar bagus lah inggih mati orang baduit aja mati orang nyaman aja mati orang bigas aja itu bagus ini kada inggih pina sakit batis pepairan batis misalnya kenapa supaya intara awalon orang orang kasihannya pian lah sakit batis hendak kaita kehendak bah kacak pinggang aduh hai jaring kenapa supaya intara aja orang nih sakit pinggang misalnya tuh jangan kada usaha jadi di hadapan orang kayak bigas saja kenapa Pak inggih kayak bigas saja ke rumah labar baurut batis inggih cuma kayak bigas inggih kayak inggih dipandang orang pina kayak baduit aja salipi 2-3 buting basin padahal isinya kada ada kada apa-apa kan kaya aja ini kada kantong bauluran nang dalamnya tuh artinya kada berduit berarti jangan itu kan menampakkan kasusahan kada usah kalau perlu orang kada tahu nah itu bagus nah jadi kembali lah jadi luar biasa yang pertama Allah Ta'ala beri kelebihan kemuliaan bagi orang yang melihara sembahyang napa hatinya luas kena Allah hilang akan kesempitan di dalam hatinya dan dalam kehidupan mudahan hati luas barataan kita lah nah, nyaman tak kurang nah kada ada beban bang nyaman bang lah nyaman lah ini ada tak kurang jin ngalih tak kuring jadi ngalih kan berbayar nah pengarang hati berdio isinya apa-apakahan disambat nah nyala inggih nah satu kemudian yang kedua Allah Ta'ala muliakan apa wa yurfa'u azabul qabri nah inggih Allah Ta'ala angkat kena azab kuburnya nah di kubur kada disiksa nah pengertian kada disiksa ini kena inggih bisa aja ditanyai malaikat inggih bisa aja kena malaikat ketika ada kita misalnya masalah hendak disiksanya cuma pengertian pertama napa sembahyang itu kaitan nang menghadapinya jadi pahala sembahyang itu kaitan nang menghadapinya malaikat inggih kemah dosa manakuni si A si pulan aku aja menjawabnya siapa ikam jarang si pulan aku pahala sembahyang anu kayak itu nyamannya
Lah inggih jadi kana malaikat nang mungkar nangkir itu kaina inggih mananya dalam kubur kaina nang suaranya kayak kilat menyambar, muhanya nih habang, matanya habang berkilau kayak api dan sebagainya kan kayak itu kisahnya. Mananya kita amun ditakuni nang kayak itu karek menjawab siapa? Ingin nang lain tentang luar dimuntung bisa toh kagugupannya toh ketakutanannya cuma nyamannya napa nama jawab sembahyang nama jawab kaina. Malaikat hendak menyiksa sembahyang mah jadi siksa ini sembahyang juga jadi ada karena riwayatnya macam itu. Nah jadi bisa pengertiannya yang pertama inggih Allah Ta'ala angkat siksa kubur karena karena sembahyang mulai ditanyai di kubur karena sembahyang sudah menghadapi. Nah nyamannya leh inggih itu nang kedua inggih. Karena di kubur itu ada nyaman karena ada sakit lah. Nah inggih kala jasad kita itu karena dikembalikan Allah rohnya. Nah ketika dikembalikan rohnya di sanalah Allah Ta'ala di sanalah karena kita merasakan nikmat nyaman dan merasakan azab kesakitan. Kenapa roh dikembalikan? Amun kada dikembalikan makanya ada tupang bujur kaku kada ada bapaknya. Jadi dikembalikan karena rohnya. Makanya tadi merasakan karena amunnya orang dapat nikmat di kubur mah ingin nang kaya orang di kenang kaya orang waktu malam pertama pengantin artinya kada kerasaan inggih ke hari kiamat kanyaman-nyamanannya tah saking nyamannya tuh kada kerasaan hari kiamat nyaman benar tuh bang padahal lawas saja inggih amun orang disiksa bang napa asal lawas bener inggih bahkan minta untuk ya Allah mudahan lakas hari kiamat kenapa disiksa bang nangaran disiksa tuh kada nyaman nangaran kada nyaman tuh asal lawas mah hadang-hadangnya pas diikut nyamuk mah lawasnya mah hadangi jarhan ya lah ini macam itu bang. Nah ini itu di dalam kubur ngarannya alam barzah. Kalau alam dunia kita ini melihat kubur itu nang kaya ini bahasanya samitir kali dua istilahnya tah lahan macam itu bang itu alam dunia. Kalau alam barzah lain pulang. Nah alam barzah lain pulang kan ini banyak alam gitu nih lah nang gaib nih nang bahasa kitanya kada terlihat lawan mata cuma wajib kita yakini ada. Nah ya itulah nah kayak alam jin lah alam malaikat lah ini ada alam barzah alam macam-macam itu ada. Nah ini yang kedua. Nah kemudian yang ketiga wa yu'tiyahu Allahu kitaban biyaminih. Nah nanti akan Allah Ta'ala serahkan karena catatan amal ibadahnya menerimanya lawan tangan kanan. Nah jadi kita ini ada catatan. Nah alhamdulillah hari ini inggih mulai jam 8 sampai ini catatannya bagus harus alhamdulillah tak. Inggih kada pernah inggih malaikat itu lepas catatannya pasti ada terus catatannya sekecil apapun inggih may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Jadi sekecil apapun kebaikan ada tulisannya, sekecil apapun kejahatan ada tulisannya, kada pernah luput daripada catatan daripada malaikat. Nah jadi kita syukur semenjak ini pang nantangnya makan itu pang kelebihan daripada majelis kebaikan loh. Kenapa kelebihannya? Sementara di situ pang Allah Ta'ala tulis kebaikan sementara di situ ayalah inggih kan kada ada kalau di sini lah nang bahasa kita memandir orang paraya dah lah inggih paraya dah memandir orang salam di majelis ayalah inggih salam itu bang kada maksiat dah ayalah inggih salam itu bang kada maksiat inggih kada ada ayalah inggih di majelis kebaikan tuh inggih misalnya napa betampar orang kada ada inggih ambil dihurang kadada. Kenapa garang? Jadi selama di majelis kebaikan itulah maksiat Allah Ta'ala peliharakan itu bang catatannya di selama itu bang catatan bagus terus. Nah itu bang kelebihannya tah inggih. Jadi ada bagusnya. Nah inggih. Nah jadi apa kembali jadi catatan amal ibadah kita ini kaina ada penyerahannya disuruh kaina baca lihat kaina mun bagus takur hingga catatannya inggih hari Jumat inggih jam 8 sudah hadir sampai jam 10 inggih misalnya nang sawat tah ya lah inggih nang talandong misalnya pas nang tuntungnya aja misalnya bisa juga ya lah inggih kada Bapak ada catatannya ada. Nah inggih jadi itu untung sigar kita melihat inggih himung melihat kita catatannya bagusnya inggih mun banyak syukur lagi mun
Kada banyak ya syukur juga Bang. Baik juga ada. Inggih saminggu sakali gitu nah. Artinya inggih di sini aja atunya kalain yo hari apa kalain yo kenapa kan supaya mahimungi hati nih. Ya kan himung pian catatannya bagus catatannya bagusnya nah gitu himung oleh amun catatannya kada bagus Bang. Kada himungnya menyasal kaina. Nah inggih. Nah disuruh kaina kita apa menerimanya najar malaikat catatan amal ibadah ikam menerimanya lawan tangan kanan. Siapa itu orang penyembahyang? Kenapa tadi hikmahnya lawan tangan kanan rahasianya? Amun lawan tangan kanan menerimanya jar malaikat nah catat kita ambil lawan tangan kanan ambil itu hikmahnya apa? Di situ sudah kelihatan orang ini bacangan selamat. Nah, jadi ini jangan bahasa kita kada sarana lagi betangguh apa kaina kayak apa di padang mahsyar kayak apa kaina di dasar mustaqim kayak apa kaina selamat sudah. Di mana tandanya menerimanya lawan tangan kanan selamat sudah. Nah, situ sudah. Nah, jadi sudah ada rahasia di sana. Ketika Allah Taala menyuruh malaikat menjurung catatan amal ibadah, kita tarik lawan tangan kanan, oh ini selamat sudah. Nah, inggih. Ini kaina ada lawan tangan kiri. Inggih ada lawan tangan kiri kena bahkan kena ada nang menerimanya lawan tangan kiri lawan pulang mengambilnya dari dadanya menembus ke belakang. Wallahu alam kayak apa punya kayak itulah artinya kada bagus lagi lawan tangan kiri sudah kada bagus kena ada juga nang kada bagus lagi menembus dadanya mengambil di belakang berarti catatannya. Nah itu kada bagus lagi tak naudzubillah tak. Nah inggih nah jadi itu kelebihan yang ketiga inggih bagi orang yang memelihara sembahyang menerima catatan ibadah atau gawian di dunia lawan tangan kanan syukur. Nah itu yang ketiga. Kemudian yang keempat napa? Wa yamurru ala sirati kal buraqi. Nah inggih yang keempat apa? Melaluinya karena di titik siratal mustaqim itu seperti cepatnya kendaraan buraq. Nah, lah kendaraan buraq, kendaraan Nabi ketika Isra Mi'raj. Lah inggih imma dasar kaya buraq kaina wa imma bertunggangan buraq. Lah kan Nabi pernah di Isra Mi'raj minta lawan Allah. Inggih derajat Nabi kita ya Allah. Inggih ketika disediakan ya Nabi kita ini disediakan oleh Jibril lawan Mikail inggih kendaraan daripada surga buraq ngarannya bagus luar biasa. Nah inggih disediakan oleh malaikat nah kendaraan pian Nabi untuk Isra Mi'raj untuk Isra nih inggih Nabi kada hakun naik padahal luar bagus namanya pun kendaraan surganya tak bagus sudah inggih Nabi kada hakun naik. Inggih Jibril kenapa? Wahai Rasulullah kada mau naik? Jadi Rasulullah aku hakun naik asal kabulakan permintaan kok. Nah, inggih lalu minta lawan Allah Nabi. Jar Nabi, ya Allah jadikanlah kendaraan ini sebagai kendaraan umatku juga kaina di akhirat. Nah, jadi pas saja. Nah, lah inggih jadi bisa pengertiannya kaina orang-orang memelihara sembahyang bakal kendaraan buruk kaina di akhirat. Nah, nyamannya lapah batis lah inggih capat haburak pulang inggih sejauh mata memandang secepat kilat menyambar nyaman benar. Nah itu bagi orang nang memelihara sembahyang maka sirat titian mustaqim itu pian kadanya nyaman. Kalau nang seaslinya riwayatnya apa diambil daripada bulu mata malaikat apa itu ngarannya nang Azrail nah pencabut nyawa. Nah itulah nah inggih berarti apa halus berarti. Nah lebih tajam daripada apa? Daripada pedang. Nah, bahkan perjalanannya kada satu mat. Jakanya kau batimba-timba malang apa melimpat misalnya toh. Nah ini kada perjalanannya 3000 tahun. 1000 tahun naik. 1000 tahun datar, 1000 tahun turun. Nah 3000 tahun berarti. Nah itu perjalanan nang wajar. Nah, itulah titian siratal mustaqim. Inggih kada gagampangan, inggih di bawahnya adalah api neraka. Kalau pang misalnya lah inggih amunnya gugur naik pulang basa kada kawa. Inggih kada kawa. Jadi amunnya gugur ya salam sudah. Artinya apa neraka sudah menyambutnya. Nah kawa naik kaina inggih kawa datar turunnya pulang mikirakan. Nah kan kayak itu. Nah inggih cuma inilah kelebihannya inggih diantaranya karena memang orang nang batiti di titian siratal mustaqim itu tergantung amal. Inggih tergantung amal. Ada nang satu mat sampai ke Subarang. Ada nang kayak orang bertunggangan nang burak tadi setemat sampai ke Subarang. Ada nang kayak orang buka, ada nang kayak orang berjalan, ada nang kayak bakisut. Inggih cuma sampai juga.
Yalah inggih hampai juga nah itu mah titian siratal mustaqim tadi. Nah inggih ujungnya kayaknya adalah pintu surga. Jadi di akhirat itu pianlah kadang-kadang pemahaman kita tuh dua jalan tuh ima ke kanan ima ke kiri. Kan kayak itu istilah aja Bang. Istilah aja itu amun kayak itu jauh ke kanan aja beratan itu kan kamu milih. Lah jadi kada apa? Jadi nang surga neraka itu jalannya satu, tujuannya satu. Jadi sama aja beratan jalannya ke situ, cuma mun kada selamat gugur. Itu nare. Nah, jadi kada ada kamu milih lagi berarti. Ya lah kada kamu milih lagi. Nah kita percaya ada ngarannya titian siratal mustaqim. Nah cuma kita inggih nang kemuliaan kita nih sebab Rasulullah kemuliaan kita umat nih sebagai umatnya Rasulullah napa tiada ada yang meniti titian mustaqim yang pertama kali kecuali Rasulullah dan para umatnya. Nah jadi kita nih harapan mudahan di bawah benderanya Rasulullah. Nah inggalah mudahan dapat di dalam rombongannya Rasulullah karena mun sudah tabuat di dalam rombongannya itu inggih paling kada nyata selamat sudah. Itu lah inggih kita nih kada saleh cuma mudahan tagulung dalam gulungan orang saleh kita kada wali cuma mudahan kita nih tagulung di dalam apa orang tak kumpul orang wali. Nah kita nih kita nih lah jauh banyak kita banyak dosa jauh wali saleh aja ngalih udah. Nah inggih cuma tadi kita kada apa-apa kita umpati gawin orang saleh kita umpati pakaian orang saleh kita umpati adat orang saleh kenapa garang amun kada saleh tak kumpul barang jadi orang saleh kita ini sudah kada wali tak kumpul barang orang wali kan kayak kita umpati barangnya bukan barangnya artinya inilah salah satu jalan kita ya, supaya selamat nang selamat itu artinya orang saleh selamat orang wali selamat orang ulama orang alim selamat kita nih bang kada napa tak kumpul barang. Nah tak kumpul itu napa supaya tak kumpul umpati buhannya. Nah jangan kita hendak mau umpati buhannya di akhirat saja kayaknya di dunia kada mau umpati kada mau. Jadi amun hendak mau umpati buhannya karena di akhirat mau umpati orang saleh mau umpati guru-guru kita mau umpati orang wali misalnya umpati mulai di dunia. Kayak itu syaratnya ini kada aku cuma mudahannya karena itu kumpul orang saleh cuma di dunia kada mau umpati kada harapan. Nah lah jadi umpati mulai di dunia kayak itu teh jadi ingkasnya kita umpati apanya keamalannya inggi amalannya syukur kau membaca dalailul khairat barang sahijib saminggu sekali diurang tiap hari cuma kada apa mau umpati ngaran mau umpati ini kada tentu bang sama laju bukahnya. Yang bisa tadi jauh tadi kenapa ngelambat buka kan mau umpati juga tetap aja rombongannya tuh kada sasat tuh. Nah ya lah inggi kada apa inggi untung juga inggi lah inggi ada burdahnya lah nah inggi ada amaliyah dan sebagainya kita turuti bagamatan ilmunya kita turuti amaliyahnya kita turuti adat gawiannya kita turuti bagamatan. Nah ini kenapa garang? Karena kita menuruti di dunia, mau umpati di dunia, mudahan kita ini kamu jadi orang kaya sidin yang kita umpati, jadi wali yang kaya kita umpati, kayaknya kada ada harapan, bukan kada harapan teman dahulu Tuhan kada. Cuman apa garang? Kayak itu bang sudah keadaannya. Lah ini cuma tapi harapan kita mun kada wali, barang tak kumpul wali, barang di akhirat ini. Kita ini kada salih banyak benar dosa lawan makhluk, lawan jiran tetangga banyak, dosa lawan kawan banyak, lawan kuitan banyak dosa. Cuma kita ini hendak juga jadi kayak orang saleh, cuma kada jadi orang saleh, tak kumpul barang orang saleh kita. Nah kayak itu harapan kita kayak itu. Nah lain kita bangun lebih benar seadanya, lah kayak di bang sudah semampu kita. Cuma harapan kita walaupun sedikit, cuma harapan kita masih ada hubungan lawan Tuhannya. Supaya tak kumpul barataan kan kayak itu. Nah enggih. Nah jadi kembali itu yang keempat tadi lah enggih insyaallah Pak Allah taala kena mudahkan di titian siratal mustaqim bahkan kaina seperti buruk artinya cepat benar atau memang bakandaran buruk karena ada hadisnya itu. Nah enggih nyaman benar buruk tuh lah. Nah enggih nah inggih yang terakhir di antara yang lima apa wa yadkhulul jannata bighairi hisab Allah taala akan masukkan kainanya ke dalam surga dengan ketiadaan hisab ama nyamannya kada bahisab tuh pianlah kada bahitung-hitungan kadang salah nang ikam lagi hidup berapa tahun umur inggih ikam baisi harta apa-apa harta
dari mana ika dapatakannya, kamana ika menggunakannya. Lambat benar. Nah, ini lambat benar tuh. Amun tahu haja surga itu langsung haja. Misalnya tuh, lah tahu haja surga kada sana cari-cariwitan misalnya bisa. Napa? Itu ngarannya masuk surga bighairi hisab ngarannya. Bagi siapa? Bagi orang nang memelihara sembahyang tadi. Nah, itu kabar gembiranya lah. Nah, jadi mudah-mudahan kita termasuk daripada orang-orang hambanya Allah yang senantiasa mendirikan sembahyang, memelihara sembahyang, dan mudah-mudahan sembahyang kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu aja Allah, wallahu alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya.